Duje, Vlado, ti smo? Evo nas u mojoj katedrali. Tu sam te dovela da bi ti pojasnija u čemu je istinska bit Božića. Zašto da nismo u Jopera? Nije u Jopera bit Božića Stanislav. Sjetio sam se. Zaboravio sam da je Sipi otvoren. Stanislava, ja te želim pokazat koji su pravi izvori Božića. E, pa u Sitija na drugom gradu ima dosta božićnih izloga. Rekla sam da ti želim pokazat izvore, ne izloge. E, u stvari želim ti pokazat i ukazat na tri bitne stvari koje nam mogu pomoći da se bolje pripremimo na Božić. Stanislave, šta ti misliš koje su to tri stvari? Znam koje su. Pa je nam je bio drugi najdraži predmet. Tri stvari koje su bitne da se javim. Stanislav istinski pripremi za Božić su, naravno, šoping, klanje svinja i kićenje bora, svjećice, kuglice, naravno. Moramo od samih početaka krenuti, korak po korak. Dakle, prva stvar, ključna, da bi se mogli dobro pripremiti za Božić je molitva, Stanislav. To znam. Tu neće pojeti. Molitva je razgovor s Bogom. Aha, to znam. Dobro, prispita, ali kad ti treba pati. Odgovaramo s Bogom. Nisi baš prost, precizan. Ali baš sam te zato doveo ovdje u crkvu da čuješ kako se treba moliti, da vidiš šta je molitva do očija. Sad poslušaš ovog momka, ćeš poslušati, ti ćeš kako on super moli. Sad gledaj. Dragi Bože, moj susjed, on ima sve, ja nema ništa. On ima novi iPhone 5, SC, Ž, ne znam ja. Pa pogledajte šta ja imam. Ja imam jedan kat kuće samo, on ima cijelu kuću i vikendicu još. Ja stvarno nema ništa. On doma ima klima uređaj i grije se, a ja doma po kući u teci hodam, zamotam i grijem se. Bože, pomozi mi. Igra sam ovog Božića par lutrija i nagradnih igara. Da dobijem bar jedan tablet ili auto ili koji milijun. Bilo šta, da mi ovaj Božić bude radost. Jadan momak, sad mi je jasnije što je moliti. Kada čujem tebe di se moliš, ovdje je sigurno neki rođatni brat. Ovo je školski primjer kako se ne treba moliti. Ali evo ide još jedna, ovaj sigurno bolje, slušaj sad od ovoga. Ovo viđa nekako. Evo ovako. Bože, ja sam sad u crkvi. Obavila sam božićnu ispovid. I došla sam ti se pomoliti. Bože, treba mi jedna velika usluga. Ali prvo da naglasim, ja nisam od onih što te previše pilaju, ni od onih što ližu oltare. Ali mi treba usluga i ti moraš biti brz. Imaš rok od 1 dana da mi riješiš posao. Rekli su mi, u ovoj situaciji samo te nešto sve moguće može spasiti. A rekli su mi da si ti sve mogući. E pa Bože, sad je prilika, dokaži se. Ako mi ne rešiš posao, svak na svoju stranu. Ima bogova, Buda, Allah, ja ću prići njima. Amen. A simpatična je. Stanislave, molitva nije žicanje, znaš. To je... Ona izvira iz jednog stava poniznosti, a to ti je svijest da si ograničen. Čekaj, znači istina je da su katolici malo ograničeni. Ne to. Znači, imat svijest da si ograničen znači bit malen. Čekaj, ej. Nećemo se sad brižati. Uvijek kojima sam ograničen i sada sam malo. Sveti Duje, pa ja iskreno, ti ja bi mi koji cenat više. Ono radi cura, znaš. Stanislave, ne slušaš mi? Bit malen, to ti je biti svjestan da ne možeš sve sam, da nisi najbolji, najljepši bez uvrede, da ti je potreban drugi, da ti je potreban Bog. Znaš, biti malen i ograničen, to ti je, onda rađa zahvalnost i onda si zahvalan za sve šta imaš, a ne kukaš za ono šta nema. Primjer je Djevica Marija. E, ona je primjer malenosti. Djevica, ona je bila mala kao ja. Djevica Marija je bila ponizna. I ona je, a Bog uzvišava ponizne. To. Jesi gleda Hobita ovog novog? A to ti ista šema, on je mal nizak, ali je faca, kužiš. Aha, Sveti Duje, sad sam zaključio, znači, moram biti Hobit. Moram ići u kino, u Sitija gleda Hobita. Pa sam ti rekao na početku da je bit Božića u Sitiju. Došlo je do male promjene u programu, imali smo tu jednog sudionika, došao je na ovaj koncert i silno je želio nastupiti, bio je uporan, popustili smo i dopustili smo mu i da on večeras pjeva. Stanislave. Dakle, to je on, Stanislav. Kolača, bit će nešto. Ja kodu na zornicu koji put. treniram pevanje. Napravio sam novi, pripremio sam novi božićni hit, pismu. I prijavio sam do Miši za adventski koncert za mlade. Možeš poslušati? Ajde da te čujem. Spremno. Kao tri kralja, robinja ti dolazi mala, na koljena ti... Šta je ovo? Hit! Ja cijenim tvoju strast, ali... Jel ti ozbiljno želiš da ja i pola dvorane dobijemo srčani udar? Pa daj, pismo je predobro. To je, treba biti mali poklon mome gradu, mome Splitu. Mali poklon. Mali, a ja mislim da bi najbolji poklon Splitu bio da malo zašutiš. Sad. Ali drago mi je što si dotaka temu poklona i darivanja. Jer to je upravo treća tema o kojoj ti želim pričati. Znaš li ti koji je smisao darivanja? Naravno, to je vrlo jednostavno. Dakle, ja darujem nekome nešto, kako bi taj neko darovao nešto meni. Jednostavno. Ne, Stanislave... Ma kako ne? Kad ideš na pijer, ubaciš 100 euro kuvertu. Zašto? Zato što je taj neko tebi ubacio 100 euro kuvertu. Ili, jutros, gospodin Slavko Linić, moja mami donese fiskalnu blagajnu, znači on njoj darovao fiskalnu blagajnu. Zašto? Da bi ona njom mogla poklanjati 6 različitih poreza. Jednostavno. Ali ja ovdje govorim o kršćanskoj ljubavi, koju nazivamo milostinja. Ala, nemoj ja po lemozini, molim. Jučer sam da za njih 5 kuna u košaricu. Baš me zanima će župnik to ugravirati u svoj novi auto. Jesi se to opet rova medijima iz Evropa Press Holdinga? Sam ti rekao da to ne čitaš. Ne govorim o novcu nužno. Milostinja je prije svega spremnost na besplatno darivanje. Caritas, kršćanska ljubav. Milostinja nije ovo, evo, gledaj. Neka se zna da ću ja danas u krabicu oni stavi 100 kuna. Evo vidi, zapiši tu, zapiši. 100 kuna ću dati, 100. Alo mali, di ćeš ti? To nije milostinja. Ili ono kad brujiš, kad nešto daš pa okolo. Evo, gledaj. Ja bi ti ja nešto kazat, a to je da je danas moja firma, koja je najbolja firma u gradu jer je dala besplatno u Caritas 5000 kuna. Zato smo mi najbolja firma jer mi darujemo. A onda isti taj tutle dođe doma i... Mužu, ti mene već godinu dana nisi darivao. Tuko, kako ću te darivat kad se otro za 5000 kuna u Caritas? Pa ko tebi na prvome misli? Firma. Kršćanin mora biti svakodnevno spreman na besplatno darivanje. Svakodnevno, ne samo za Božić, Uskrs. Poput Boga koji nam u Božiću daje svoga sina. Ali Sveti Duje, ja nemam sina. Ne mogu sina kada nemam. Ja ću biti jedini svetac s povlaštenom mirovinom. Aj samo zapamti, molitva, vježba volje i besplatno darivanje. Tako ćeš se pripremiti za Božić. Aj samo to zapamti. A sad te vodi na adventski koncert i do Miše i onda ćeš čuti one lipe pisme pravi glazbenika i onda ćemo ući onaj lipi božićni ugođaj. A Sveti Duje kad ja nastupam? Do godine! Na nastupit će oni nešto prije. Naime, još jednom ću kazati, svake treće srijede u mjesecu animiraju susrete mladih, a još ćemo ih jednom vidjeti, mislim da ih moramo pozdraviti i predstaviti. Dakle, Stanislave, dođi. To nije Stanislav, on se zove Angelo Galen. Sveti Duje. Nije u mirovini, neće on. Marin Periš. Idemo sa dobra kršćanka, pobožna žena, moliteljica, Ivona Voloda. Hvalisavac i menadžer, vlasnik uspješne tvrtke, to je Ivan Peović. I na kraju jedan pobožni molitelj, evo njega još čekamo, Duje Galant. Evo Duje. Evo, nadamo se da će nas oni još dugo uveseljavati svojim skečevima.